Ole loi le gol te kahung kile kit tan. Nabonchauvin kahin lem uvin, phat pha eipeuva, hinna eipeuva, i Pakai Pathen u Jesu Christa huhhingpu minin, kipa thu kahin sei hen lang, Pathen loupina chang hen lang. Tunia ijil ding u hi, thi nung teng le lhagao iti aum dem? Vangam meidil sei masanga hi, lhagao hi hoilai a um den ham? Ti hi, mi tamtah in lunggel a ina gel u jong katahsan in. Teng le eiho tilouva jong, leiset a namtin chitin hin, thi nung teng lhagao um ding dan hi, aboipi, aboipi jeng u ahi. Ahinla vangset umtah jengin, vannoiya sakhona nei tamtah ho hin, asakhona lekhabu ho a hi, mithi hung thokit ham hilouva le mithi lhagao um ding dan hi, koimachan kicheh tah a asei thei lou ahi. Hia chu i Bible chungnun nau, Pathen hing ho ihi nau chu, hia chun hung kicheh in ahi. Hia chu i Bible uva chu, mi athi teng lhagao itobang a um ding ham, hiche mithi lhagao ho chu ajou teng le, i hung ti kit diu ham? Chuti hita le, ana thi lou ho chu iti ding ham ti kisan nung, Bible in kicheh tah jenga khonunga, ni nunga thil hung lhung ding, teng lhagao ana thisa ho thu jong kicheh tah a eiseipeh u ahi. Hia chun tunia hi, hiche chu isei ding jeh in. Teng kaga sei masangin kipa thu kasei nom in, naboncha chung uva, neina deisah uva, video lut tah jenga neina vetpeh uva, chuteng le loi le gol ho koma share nana bol uva, hitia pan nahin lahpi jeh uvin kakipah in, kipa thu kasei in. Hitia video nave jeng hilouvin, ana ve jousen phatchomna nanei uva, lhagao lam le thutah hetna lama machalna nanei thei diu hi kadei pen in, kataona pen jong ahi. Teng le tabanga video kahin sem ding teng Pathen henga kakilhan a, ka Bible chang sim ding ho, kasei ding ho kakilhan a, chuteng le ana ngai ding nangho dinga jong tanglou hela hi kataona kaman ji ahi, ti neina hetpeh diuvin kanom in ahi. Le thupi a galut taleu hen. Hebrai bung 9 chang 27. Pathen thu gasim inge kate. Pathen thu thenga chu hitiuvin, Hebrai bung 9 chang 27 na. Chule mihemte dinga khatvei thi a, chujoule thutanna hung um ding chu gotsa ahin. Mi jouse thi ding, chuteng le thupi tanna um ding, ti chu Bible in aboncha agotsa ahi. Itia kona got ham, semtil a kon. Hilaiya mihem jouse ati hin, tukhanga thulhung thah phat laiya eiho bou eitiu hilouvin, khanglai, khanglui laiya, Adam le Evi a kona mihem masapena kona, laltouna kanga vai hung kihop ding, michonse michonpha, meidil le vangam ahung kikhen ding, hiche chana dinga chu mi jouse kiti hin ahop ahi. Chuti hita le tunai lunggel uva question hung um khat chu, thulhung lui langa ana thi ho, mitheng, Pathen tahsan ana thi ho chu alhagao hoiya um dem? Ahile tunung sanga Pakai Jesu Christa thulhung thah phat laiya ahung thi jouva hi, nang le kei phat laiya mithi ho hi alhagao u hoiya ache dem? Ahinla thuhilpa ivetna ahile chun bung 12 chang 8 ivetna ahile, tahsa leivui a kile kit in lhagao chu apepa Pathen henga akile e, atin. Ahile Pathen henga kile itiu hi ichan hi ham Pathen henga akilena chu? Ajeh chu lhagao direct a vangam a lut theilou ahi jeh in, tonsot gam vangam chu lut theilou ahi. Tonsot gam alutna dinga chu laltouna kanga chu thupi tanna a chu lut teitei ding tina ahi. Hilai Bible chang Hebrew, Hebrai iga simnauva chu. Hichun thupi tanna a lut louva chu vangam alut lou dinga ahile, thupi tanna lah phat alhung hih laijin, thupi tanna alhun masanga chu hiche semtil a kona mitheng thi ho toh michonse thi ho, tukhanga thi ho chengse lhagao hoiya um tadem? Iti a um tadem ti ho lhagao chu, ti hi, tunia ithupiu chu ahin. Bible iga vetna le vannoi hi amang ding ahin. Leiset apumpi, vannoi iga tia le leiset lele hilouvin universe itiu. Ateng le, nine planets aumin itiuvin. Hiche nine planet ho jouse jong aboncha universe thilsem mong mong hi lhatha ahsi kisan a jong, vana um chengse jong, sappao a universe kiti hi aboncha mang ding ahi. Hiche chu Peter lekhathot lama chun aseiyin, meiya kisumanga um, sumanga um ding ahi, atin. Tel ale meiya sumanga um ding ta ahile, meidil itiu jong hi, vanthah leithah um jou teng bou um dinga asei hi. Thuphon bung 20 chang 11 lang vena ahile, meidil itiu hi. Ale meidil jong chu van thah le lei thah um jouva hung um ding ahi a ahile, hethem diu ham, meidil chu. Ajeh chu meidil chu michonse ho dinga kisem ahi. Ale meidil michonse ho a kisem chu, alut ding michonse semtil a kona michonse jouse chu meidil a alut theina diuva, akipailut theina diuva chu thupi tanna laltouna kangcha chu aho pao ngai ahi. Thupi tan uvin, kitanna um intin, thupi tanna a kona chu meidil um ding ahi. Ale meidil um masanga chu lei thah van thah a um ding ahi ti tua iga simdoh nau. Thuphon bung 20 lang chu ivetna ahile chang 11 lang 15 chan ho iga sim ahile um ahi. Achuti hi ale meidil um masanga van thah le lei thah ana pen ta ahile, van lui le lei lui tiute, avan lang u seidau ti, alei lui a tiute, semtil a kona lei lui a, tua ichennau lei lui a ana thi ho chengse hi hoilai in alhagao um tadim? Ngaitona giltah jeng man ngai lai. Hijeh a chu chulai Bible chang ihetthem theina diuva chun, Pakai Jesu Christa leiset a alen laiya thulem ana sei, parables ana seina, Luke bung 16, chang 19 a kona 31 isim ahile, Lazarus le mihausapa thu ana seiyin Pakai Jesu chun. Ale Lazarus le mihausapa thu chu ibonchauva Sunday school a kona ikichu nau thusim ihet soh kei diu jeh in Bible changa konin gasim da jeng kate, thusim bangin gaseidoh teleu hen. Mihausapa chu aloupi mama jengin, tuhpat pon nem asilin, tengle pon sandup akisilin, loupi tah jengin nisin, antui nehtui anen adonin. Ahile Lazarus kitipa chu tina apumin aumin, tengle mihausapa dohkan noiya chun kotkhah bul ahung kou jiuvin, adohkan a kona bumal kilelha ho chu alo jin. Tengle uicha ahung uvin atina ho chu ahung lepeh jiuvin akitin ahi. Ahile ahung thi tan Lazar chu. Ahung thi phat na chun Lazar chu Abraham angsunga aumin ati. Abraham angsunga aumin, ale mihausapa ahung thi kit tan, ama chu meidil a aume ati. Meidil ati hi. Ale chulaiya meidil ati toh khu lama hung lhung ding meidil kiti hi ipi ham ajat chomna. Hilaiya meidil ati ahile Bible chun thupi tanna a kona hiche galkai lou chu direct a meidil lut thei deh lou hi. Khu tonsot meidil khu. Hi tonsot meidil lutna dinga iga sei tah bang uvin, hiche tahsa hi suhlamdang ngai ahi. Meidil a kumkhoa hal a um thei dinga chu, thi thei louva um thei dinga chu, thi thei tahsa hi, thi thei louva khel a, meidil a koi ngai ahi. Mithi thokit lamsang chu themkhat ga koilut leu hen, ihet them thei diu ham. Hia chu, Lazarus van gam a ti taute, van gam lou, Abraham angsunga um ahile, mihausapa chu meidil a um e kiti hi. Iga tilona pentah chu, chang 24 ivet na ahile, ven, meiya kah a, hiche meikong hin, ati hi. Hiche meikong hin eigimsah val jenge, ati hi. Hiche mihausapa chu meikong jeh a chu sa asa a, akam hung go a. Hiphat na chu aga dahdoh a le apu Abraham angsunga Lazar tou chu amu e, ati hi. Hiphat na chun kapu Abraham, Lazar chun sol in lang kalei a hin tui hung dep hen. Hilaiya meikong hi kagim val jeng tai. Ale iti donbut em, eiho kikah a kijot mat to thei hipoi, ati hi. Itia kijot mat thei hipoi. Achuti ahile, lei a khun sopi nga kanei in ti ho chu gaseipeh un ati. Pakai Jesun, Mose thupeh angai louva le mithi thokit in gasei jongle tahsan deh pouvin ti chu thu chom in koi te leu hen. Hilai isei nom chu, Abraham angsunga Lazar umna toh, laiya mihausapa genthei thu a meidil a umna pa chu ahi. Hilai ga hilchetna dinga chun Bible Old Testament lama chun mithi kho itiu eihon. Eimi Bible jong chu translation akibang pon. Eimi Bible a translation kavetna ho a chun khatna chun mithi gam akitin, khatna chun mithi kho akitin. Tunia mithi kho, mithi gam iti sei jongleng, thina kho kaseina a, ina ngaipi diu ahi. Hilai hi Old Testament a ivetna ahile, Sheol atin. Sheol kiti chu Hebrai pao ahin. Hebrai pao a Sheol kiti chu muthim gam, mihem hung kile kit louna gam, thim gam tina ahi. Ahile chu Sheol chu New Testament lama Greek pao a hung kiledoh phat na, Greek a kona English a hung kiledoh ahi ti hesoh kei uvin, hia chun Hades tina kou jiuvin. Hiche Hades kiti pa hi ei pao a eihon hin ledoh teng leu, mithi gam, ahilou le lhan khu. Hia chun seina jat chom chom in Bible hin English Bible lam chun amang chai in. Kalah teng le grave atiu, lhan khu atin. Lhan khu jong chu mithi in ti nong kisei in. Teng le ei pao a chun mithi in ati kom jong aumsah in ahi. Hia chun laiya iga sei ding, ihet pen ding chu Abraham angsung toh, Lazar aga umna Abraham angsung toh, mihaosapa aga umna meidil chu Hades kiti, mithi gam, mithi kho chu ahi. Hiche mithi kho chu hoiya um ham tile, leinoiya um e, jou teng le photchetna isei ding ahi. Leinoiya um ahin, thutah jenga, hichu Sam jih lam ho iga vetna ahile, mithi kho a chun akumlha in ti ho, akumlha ahile kaltou hilou hin, akumlha ahi ahile, leinoi tina ahi. Mithi gam chu leinoiya um ta ahile, mithi gam sunga chu pindan ni um tina ahi, room ni um tina ahi. Khat chu Abraham angsung ahin, khat chu meidil ahi. Mihaosapa chu anoiya meidil a chu genthei tah a um a, ahivanga Lazar toh Abraham chu nomtah jenga um lhon ahi ti Bible in iga Jesun aseina a kihethei ahi. Chuti ahile amani um chu vangam hilou lai ahi. Mithi kho a um lhon nalai ahi. Hiche mithi kho iga sei tah banga chun mithi gam, mithi kho iti hi Bible a Hades ati chu ahin. Tonsot meidil, Gehenna itiu. Tonsot meidil chu hilou lai ahi. Chuti ahile chulaiya pindan chungnung, pindan noi, pindan chung hilou le pindan ni um jong ti taute. Abraham angsunga um in, teng le genthei thohna a um in. Chuti hita ahile, Pakai Jesu Christa leiset a hung masanga chun thulhung thah nang le kei phat masang ga ti taute. Pakai Jesu cross a athi masang. Chuchu tile poimo pen in tin. Semtil a kona mihem thi ho jouse chu leinoiya mithi kho a khu kumsuh jiu ahi. Hichea chu chonpha jong chu langa kumsuh ahi. Ahinla mithi iga tia le thina tep louva um jong chu um ahi. Thina tep lou chu Enoch toh Elijah iheuvin. Enoch chu Genesis bung 5 langa aseiyin. Pathen toh avah khom, acheng khom jin, mi chonpha ahi, atin. Hia chun Pathen in alah to, mang jing ahi ama chu. Teng le Elijah ahi kit na le, meikonga Elisha in avet laiya, meikonga lah to va um ahi. Amani chu Bible a thina tep lou. Ahivanga Thuphon lang ivet kit na le, bung 11 ivet kit na le, amani jong chu thupi tanna lut thotho ding. Ajeh chu thina achunga hung lhung ding. Ichu itiham tile, Jerusalem a thuhettohsah mi ni hung kum ding ati chu amani chu ahi. Amani hung kum in tin teng le sahem chun amani chu atha ding ati ahi. Thina chu atep thotho lhon ding tina khat jong ahi. Hebrai bung 9 chang 7 isim chu ga geldoh, 27 isim chu ga geldoh in. Ahile thupi langa tang ga kile kit le hen. Mithi kho chu leinoi ahin, semtil a kona mithi ho jouse chu leinoi a chun aum tauve. Hiche leinoi a chun Abraham angsunga um in, chuteng le michonse ho suhgentheina mun a um e. Idia suhgentheina kati ham, hilaiya mi haosapa hon chun meikong jeh a chun ati hi. Meikong jeh a chu ama hon chu genthei athoh hi. Chuti hi ahile, meidil tahtah, Bible in lake of fire ati, teng le Gehenna tia jong kisei hi. Eihon meidil itiu, kat le mei ti. Hiche meidil um masanga chu michonse ho lhagao jong chu hilama hi suhgenthei a ana um jingsa ahitai tina ahi. Ahile michonpha ho chu genthei ding hilouvin, michonpha ho vang chu nomsa tah jengin leithah le vanthah, Jerusalem thah a cheng ding hi michonpha ho chu. Hiche Jerusalem thah, vanthah, leithah ahung kihon masanga chu amaho chu van khat, itiham, vangam tobanga nomsa tah um uva ahi. Chu Abraham angsung ati ahi. Ahile chulaiya thil kikhel khat ahung um kit tan. Matthew bung 27 chang 52, 53. Matthew 27:52, 53. Ivetna ahile, Pakai Jesu Christa cross a athi a chun, ati hi. Athi jou jou a chun, chang 52 na a chun ahin seitan. Mitheng tamtah lhankhuh a kon chun ahung thouvin, ati hi. Mitheng tamtah ati ho hi koi ho ham? Mitheng tamtah lhankhuh a konin lhan hung kihongin hung thouvin, khopi dunga chun akila uvin, ati hi. Hiti ho hi semtil a kona amin gasei, tekah gasei, Abraham hihen lang, Isaac, Jacob, teng le Mose, ahilou le Joshua te ho loi, Aaron te ho loi. Teng le themgao mi phel tah tah jeng. Semtil a kon in Pakai ging. Hiti ho jouse michonpha ho chu leinoiya ana um uva ahi. Ahivang leinoiya um uva, leinoiya kona chu thina hi chu. Thi kho, thina kho hi. Thina kho ana um jeh a chu, hiche thina gam, thina kho, mithi kikholna gam a kona chu, amaho thahatna a kona hung pot thei hilou jeh uva chu, Peter thotkhatna bung 3 chang 29 vetna le, mithi ho koma chun akumsuh in, ati. Mithi ho gam a chun aga kumsuh in, mithi ho, lhagao thi ho, sohtang ho henga chun ati. Sohtang aga ti. Captive. Bible chun, sappao lam chun. Sohtang ida, sohtang hiuvam. Amaho chu la mifel ahiuvin, michonpha ahiuvin, Pathen tahsan, Pathen ging ahiuvin. Hijeh a van gam kai dinga thi ahiuva ahile, i ati le amaho chu sohtang nalai hiu ham? Lai hi question um ahi. Hia chu asohtang nauva kona chu a-ong thol theilou jeh uva chu, Pakai Jesu Christa cross a ahung thi a, alhagao aga lha lha a chu, athi chen teh tai ti hung kiphot chet toh kilhon a chu, lhankhuh hung kihong ngal jeng. Teng le mitheng ho jouse, hilai a mitheng tho ati hi, Abraham toh, Abraham angsunga um ho chengse mitheng ho chu tina ahi. Ahivanga chulai a hin mitheng lou atho thu kisei lou ahi. Chuti hi a le, tuni chan geiya mitheng lou thi ho hi, hoilai a um ham iti ahile, thina kho a chu um nalai ahi. Hilai a mihausa pa umna ahi. Semtil a kona miphalou, michonse thi ho jouse lhagao chu leinoiya mithi kho a hin aum tai. Ahinla tumasanga chun mithi kho a chun, Pakai Jesu thi masanga chun, mithi kho a chun Abraham angsung a um in, michonpha ho umna. Ahinla Pakai Jesu Christa ahung thi ahile, mithi kho a kona chun Abraham angsunga um ho chengse mitheng ho chu ahung tho tauvin. Ahung tho tauva le hoiya um hitam? Direct a vangam la galut pouvin tin, vangam lutna dinga ga repeat kit u hite ve. Vangam lutna dinga thupi tanna. Khatvei thi a thupi tanna ati chu Bible chun. Pel thei hilou ahi. Thupi tanna um bei a, laltouna kanga thupi tan lou a chu vangam um thei lou ahi. Achuti a le vangam alutna ding uva thupi tanna angana ding uva chu hiti tho ho hoiya um ta diu vem? Ga vel vel kit u hite ve, Calvary Cross a Pakai Jesu Christa athi a chu mi guchapa khat koma ipi asei em? Tunia nang kei toh paradise a na um ding hitai, ati ahi. Ale paradise kamcheng hung kimang ta. Ipi le a paradise iga sei u hi vangam tonsot gam tahtah ahilou lai ahi ti chu ga he leu hen. Tonsot gam chu van Jerusalem thah, itiuvin, van thah, lei thah, Jerusalem thah chu tonsot gam. Hichea chu hinna tui hung long intin, teng le hinna thinggang chu neh thei ding. Ahile tua athonau hi, acholnau hi, Pakai Jesu Christan mitheng ho hung pui kit ding. Chujou teng le thupi tanna um ding. Achom lang ga sei ti ve. Hiteng le bou chun van thah, lei thah hung kimang. Chi masang seh a dinga chu hilai paradise a hi nomsa tah jinga um ahi ve. Hilai a kona hung kichon uva langa hi van lama hoilai hama hi Pathen in paradise khat, mithi ho jouse, michonpha ho jouse chu akoikhomna, akicholnau um ahi, tiu te. Chuti lou chun paradise chu amun koiman hetchet lou ahi. Kihetchet lou jeh chun paradise chu hoilai ham khat ahi ti jeng u hite ve. Ahinla apoimo pen tuna ithupiu chu leinoiya kona mithi kho chu michonpha ho dinga chun langa khun Pathen in, Pakai Jesun ason tan. Ahile migen, sorry, michonse ho vang chu athoudoh hih lai uve. Michonse ho jouse thokitna chu Bible in asei. Hia chun Pathen in pha asah a le mithi thokitna hi atumbe le a isei dingin koi hitin. Tunia isei thupi hi mithi jou teng le lhagao hoiya um ding ham? Michonse athi ahile, leinoiya chun suhgentheina, mihausapa chena chun che intin, michonpha athi ahile, jangpetna tonsot vangam jon louvin, paradise a chu thupi tanna nga dinga chu, paradise a chu Abraham angsunga chu um ding ahi, ti chu iga sei ho jouse, iga khaikhomna a iga sei hihen lang. Chuti hi ahile, mithi ho chu nangin tua, tumasanga chu hoiya um e nati em? Hoilanga che ji e nati em? Hiche Pathen thu iga sei uva kona hi Bible a kicheh tah a eiseipeh u hi nana hetthem tah ding katahsan in, nana ngailhah jeh in kakipah in, Pathen in phatthei naboh hen lang, hetthemna napeh hen. Nabonchauvin nahenga kipa thu sei toh komin, chibai kahin boh kit uve, kakipah e.